Whatever they say about who you are doesn't matter to me, you're the same in my eyes. Whatever they call us, whatever they do, listen to me, I will tell the way I see you. That even when I go about chasing my own dreams. Tere! Tere! Me siis läheme Tartusse. Kõigepealt läheme Pärnust läbi. Sööme Stefanis pitsat, võibolla läheme randa. Siis edasi teeme väikse peatuse Viljandis, viskame ühe väikse kohvi laua maha sinna. Maha. Ja siis lähmegi Tartu. Ja õhtul lähme Tartufile vist arvatavasti. Ja siis ongi, ja siis koju tagasi. Ja ma tegin oma esimese riiete vahetuse praami peal ever. Ma olen lahe. Ja üli ja ilman. Täiega. Et jah, ühtegi pilve ei ole. Even when I find my calling in the deep, even if some crazy idea does separate us for a day, I had a million reasons. Tänava lampi panin ise kella peale, aga ma ei tea, kas tohib tegelikult parkida. Tohib küll. Ja nüüd me lähme sööma oma Stefani pitsat. Yes! White girls nagu vol sada. See väga tähtis. Lõpeta! Aga siin on äärma, sa võid uuesti tegema. Aga siin on äärma. Ma hakkan nutma tässä mingi. Me läheme suur taevaskotta. Ja siis seal teen ettepanek võtta, et kas tahab olla minu naine? Mine! Tegelikult ei tee. Tegelikult ma ei tee. Ma ei tee. Jah. Muidu ette on arvud, et ma teen, kui ma ei tee. Nagu päriselt ma ei tee. Ma usun. Üli ja ka tõrst. Sõidame nüüd siin kuskil Karjamaade vahel auklike peedel, sest Google Maps teeb meid valesse kohta. Yes! Otsime siis selle õige taevaskoha tee ka ülesse. Great success! Väga! Whatever you say about yourself, that is untrue. Oh, I'll try to reverse, I'll tell you just the way I see you. And even when I go about chasing my own dreams, even when I find my calling in the deep, and even if some crazy idea does separate us for a day, I had a million reasons to stay.
oled sa tagasi. Find my calling in the deep. And even if some crazy idea does separate us for a day, I had a million reasons to stay. Ilus maandumine. Ilus maandumine. Mina lõin pea vastu trossi ära lõpus. Päriselt või? Jaa. Ai. Nii, lähme sinna kõrgele nüüd. Tuleb suurem hoog. Ja viimane tõus enne lõpusõitu. Robiga mingi kahte inimest, kelle nagu mingi täpselt samasugused iidid seljas. Ja mingi hall pusa oli. Ja mingi mustad naigid ja nagu mingi kaksikud on vist oma arust. Täiesti. Täiesti ma panen ta ju videosse. Siukest sõna. Pane sinna blurri. Pane piip. Oota, ma ise teen selle piip. Piip. Yes. See on päris hea. Ettel kuule. Kas sa tuled mulle naiseks? Tegime seda siis natuke pilte. Ja Ruubelt tegi ka vlogi, sest... Me oleme klatud. Jah. Juhtus siis nii, et tulime siia kiikuma ja leidsin taskust mingi sõrmuse ja siis küsisin, et kas Ettel tahab tulla mulle naiseks. Ja ta ütles, et kas sa teed nalja või? Okei, siis ütles jah. Jah.